Acara di anu panggung jalan, di acara apa namanya? Anu, di panggung. Menang, menang, menang. Bang Yang, Bang Yang, itu masalah menang, menang, nah, ada sama setuju, menang, menang. Oh. Pangayah man-man mrika, betul man-man mrika. Pangayah ampun masuyuran. Buka margi riki nusang, raos keng kauh mangda ten anu nggih riki ampun mamargi nusang. Ampun mamargi. Nusang ke ampun margi ke timur riki. Nggih, nggih, ngranjing. Ngujung aku maring hutan. Batara Wisnu asung nugraha. Nggih, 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 ampun. Dia tekatan liak katungkang. Selain pangayah sareng Jan Panggul Ida Betara sampun masuyur nika, Bang Hyang, ampun Ida melancaran dumun. Mahireng rupanya. Nggih, jak mrika nggih, ngiring mrika, ring Rayu Sang Jata. Ada sing ngiring tu, apa tu? Kasurupan ya marang nyali. Margi, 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 buka, margi iki. Kak Mangku. Itu mantan kene. Musang. Ojo ngaku marang. Betara Iswara Asong Winugraha. Nang cakatan liak kasurupan. Rayuan senjata bali. Tung bapak aku liang nih. Ngujung aku maring aku. Betara mah Asong Winugraha. Dadian takaton liak Agung Pangkudus. Manca warna rupanya. Di dayungan senjata pati. Surupannya marah. Ayu tirupa maring tengahing pasaran. Batari melanting Asong Winugraha. Inemah dening aku watek wong Sumedang. Wah! Wah! Yungku tengen Ki Besi Mena. Yungku kiwa Ki Besi Wasanin. Muncrat netran keluar sular keluar tidak. Mangan, mangan tutup. Yungku tengen Ki Naga Basuki. Iya, ketak-ketak ngomong kandang jagat. Rebut! Rebut, rebut, sila walu, rebut! Melinggih, melinggih, sareng sami melinggih. Saking Kuta Putih Liak Desti. Ayan, kita bersama.